Austatud peaminister, 15. mail aastal 1248 Taani kuningas Erik Andraraha kinnitas Tallinna kodanikele Lübecki linna õigused. Aga paarisaja aasta pärast Tallinna ja Toompea vahel oli ehitatud müür. Esialgu küll liiklusohutuse eesmärgil, aga see müür sai nimetuse usaldamatuse müür. Sest mis siin salata kahe linnaosa vahel oli vahepeal hõõrumisi. Täna aga meie kohtumine sümboliseerib riigi ja Tallinna vahelist usaldust ja koostööd. Tallinna päevaks me otsustasime istutada 5550 taimeline, lilletaime. Sest lillet toovad värve ja rõõmu. Aga täna siin rõõmu toob meile austatud proua peaminister. Ja sellega Tallinna päev on avatud. Austatud linnapea, hea linnarahvas, tõepoolest seda müüri, mis siin kahe linnaosa vahel oli, nimetati ka vaenumüüriks. Ja tõsi on see, et paar sajandit tagasi oli see vaen ja isegi mõned aastat tagasi oli see vaen Toompea ja Allinna vahel. Mul on hea meel, et seda enam ei ole. Mul on hea meel, et tegelikult me saame kerasti teha koostööd ja et see värav tegelikult on kogu aeg lahti. Aitäh! Ilusat Tallinna päeva. Austatud peaminister, on traditsioon ettekanda ka sellest, mis möödunud tööpäeva jooksul juhtunud. Meile laekus möödunud tööpäeva jooksul 144 kiireloomulist väljakutset, kuhu politsei pidi sõitma. Nende hulgas oli 16 juhtumit, kus oli tegemist lähisuhte vägivallaga. 19 inimesel tuli kosustust otsida ka kainestusmajast, kuna ilus ilm ja alkohol oli teinud oma töö. Muret teevad kergliikurid, kes on viimasel ajal sattunud tõsisemastesse õnnestustesse. On viimase 4 kuu jooksul juhtunud neid juba veerand 100. Ja eks me peame kõik ühiselt meelde tuletama neile, et ilusale ilmale vaatamata tuleb ohutust tagata ka sellega ringi liigeldes, eriti siin vanalinna ja kesklinna kandis. Ja lõpetuseks ka seda, et ilusad ilmad ja piirangute leevendamine on tänavale toonud üha rohkem inimesi. Ja tänagi on toimumas vanalinna piiril üks suurem avalik koosolek. Meie oleme omalt poolt ürituse korraldajaga ühendust võtnud ja palunud tal mõelda ohutuse tagamisele. Samas on see ohutus iga inimese enda teha. Ja kui me seda kõike järgime, siis loodetavasti saame varsti kõikidest piirangutest loobuda. Kandis ette, prefekt Joosep Kasv. Mitte. Auväärt peaminister, auväärt linnapea, mina linnavahina ütlen paar sõnaga selle väärika värava kohta veel. Et see värav on siin seitsnud juba 570 aastat. See on pikk aeg
ja see on ainukene kaheksast linnaväravast, mille ka see raudatud uks on alles ja säilinud. Ja see on väga sümboolne värav. Ta on tõesti eraldanud Toompead ja Allinna. Ja nagu te mainisite, on seda kutsutud seda müüri, aga väravat usaldamatuse siis müüriks ja väravaks. Aga ajalugu on näidanud, et õitseng ja heaolu on siis linnas olemas, kui on usaldus, kui on koostöö ülalinna, Toompea ja siis Allinna vahel. Et mina linnakodanike esindajana siis soovin teile südamest seda usalduslikku koostööd. Sellel omamoodi keerulisel ajal me saame koos üle. Me usaldame teid, soovin teile õnne, soovin teile jõudu, tervist siis nende ülesannete täitmisel. Aitäh! Aitäh! Ja nüüd palun vahed intervjuud. Pealinna panoraami saade. Traditsioonid on selleks, et neid austada ja neid järgida. Teie teete seda. Millise sõnumiga tulete Allinna? Tulen selle sõnumiga, et selleks, et kõigil linnakodanikel oleks hea elada, on hea teha koostööd nii Toompea kui Allinna vahel. Ja mul on hea meel, et see koostöö sujub. Ja Tallinna linnapea, olete rahul ka koostööga. Mida ootate Toompealt? Millist koostööd? Muidugi siin tee ees seisavad austatud peaminister, aga ka linnapea, aga tegelikult eelkõige seisavad Eesti ja Tallinna kodanikud. Ja ma olen küll kindel, et me oleme võimelised tegema koostööd, sest meil on ühistud eesmärgid, aga ka väärtused. Proua peaminister, millise hinnangu te annate praegu Tallinnale? Alati saab paremini. Selleks jõudu teile. Ma tean, et see Anneli palus mul või ootata siin, et tahtis ühte intervjuud, aga siis...